Strike pertama. Yuhu. Baru ngajar, Mang. Halo guys, selamat pagi. Kembali lagi dengan channel Mancing Asik Family. Hari ini kita mancing lagi seperti biasa di spot benua. Maka kita ada kapten. Halo. Oh, tadi dia strike. Baru turun dia strike ya. Kita simak nanti videonya. Om Swastiastu. Selamat pagi. Mancing. Biasanya iya gini nih. Keras harus beten. Harus bawah keras nih. Itu yang demen boleh lah. Vision sponsori oleh Jack Vision. Strike pertama. Yuhu. Baru ngajar, Mang. Baru turun langsung disambar. Reel berdering. Mantap kapten. Mantap. Wah. Jos. Wih, perontak. Mantap. Wih. 4 jari no. Baru. Mantap. Jos. Kita cari lagi. Kita pakai udang jumbo. Rangkaiannya mantap ini. Rangkaian timah bawah. Jos. Kita cari lagi. Yuhu. Mantap. Mancing asik family, yang penting asik. Baru nyampe bawah terus. Mantap. Oke guys, teman kita hari ini Blimang strike. Apa ini guys? Apa guys? Cap. Jangki kecil guys. Jangki kecil. Mancing asik family, yang penting asik bos. Mantap hari ini semuanya ya. Mantap. Strike lagi. Reel berdering. Apa ini guys? Reel berdering. Ayo. Mantap. Benua bergetar. Akhirnya saya guys. Lihat.
Wih, Selalu guys. mantap. Mancing asik family, penting asik guys. Mantap, mantap. Makin siang makin besar ikannya guys. Wih, 4 hari lagi guys. Wih, Mantap. mantap. Ya. Wah, ternyata timun tersangka. Mancing asik family, yang penting asik. Mantap. Yuk. Wih, strike, airnya strike. Mantap. Ya, ya. Iya. Wih, jangki. Mantap. Mantap, mantap. Wih, jangki. Wih, mantap. Tipis. Coba. Feeling. Kerja belum pulang. Udang, Gus. Sekali tadi rasa kali mah nggak masuk mulut.
Jangki kayak. Baik, mantap. Wush, mantap. Mantap, jos. Mancing asik family, yang penting asik guys. Diam kameranya. Kita prepare pulang. Untuk hasil hari ini lumayan guys. Itu tadi si Kapten BKT dapat jangki. Jangkinya lumayan. Walaupun cuacanya kurang bersahabat, ya harusnya masih keras, kita juga nggak boncos ya, pasti aja strike tuh.